18 жасымыз теңсіздікті шешіңіз дейді. Берілген жазық x квадрат қосылған 3x алынған 10, x квадрат қосылған 1 0-ге тең немесе 0-ден кіші екен. Жіктейтін болсақ x қосылған 5 пен x алынған 2-ге жіктеледі екен. X квадрат қосылған 1 0-ге тең немесе 0-ден кіші. Ал 0-ге теңіміз x тең минус 5, x тең 2. X квадрат тең емес минус 1-ге екен. Енді сызатын болсақ бұл жерде минус 5 және 2 екен. Ортада ne var? 0 var. Көрдіңіздер mi? 0-ді қоятын болсақ оң теріс оң. Сонда бір 0-ді қойсақ бұл жерде теріс оң оң екен. Бізге 0-ден кіші дегеніне минус таңбаны алады екеніміз. Жауабы сонда минус 5-тен 2-ге дейін деген біздің іздерімізде жауабымыз шығады екен. Теңсіздікті шешіңіз дейді. Яғни 22-ші есеміз. Берілген жазбалық x қосылған 2, x квадрат алынған 64, x квадрат қосылған 15, 0-ге тең немесе 0-ден кіші. Сонда бұл жерде не шығады екен? X мен жіктік деп алайық. X қосылған 2, x алынған 8 бен x қосылған 8-ге жіктеледі. X квадрат қосылған 15, 0-ге тең немесе 0-ден кіші. Алдында 0-ге тең дейміз. X тең минус 2, x тең 8, x тең минус 8, x квадрат қосылған 15 тең 0 дейміз. Сонда x квадрат те минус емес бұдан шықпайды екен. Сонда ретімен сызып алайық. Қараңыздар, бұл жерде ең кішісі минус 8, одан кейін минус 2, одан кейін 8. Ортада не бар? 0 бар. 0-ді қойсақ оң теріс оң оң. Сонда бұл жер минус таңба, оң таңба, теріс оң. 0-ден кішінің теріс таңбаларды алады екенбіз. Сонда жауабы минус 8-тен минус 8-ге дейін, минус 2-ден 8-ге дейін деген біздің іздерімізде жауабымыз шығады екен. 32-ші есеміз. Теңсіздікті шешіңіз дейді. Берілген жазбалық x қосылған 2, x қосылған 1, x алынған 1, x алынған 3, 0-ден кіші дейді, теңдік жоқ. X тең емес минус 2, x тең емес минус 1, x тең емес 1-ге, x тең емес 3-ке. Сонда интервалды әдісінен салатын болсақ, минус 2, минус 1, 1 және 3 деген жауаптар екен. Ортада не бар? 0 бар. Ортада 0-ді қойсақ 10, 10, теріс, теріс. Сонда 10 болады деген сөз ғой, 2 теріс. Теріс, 10, теріс, 10. 0-ден кіші дегеннен кейін минус таңбаларды алады екенбіз. Жауабы сонда минус 2-ден минус 1-ге дейін, 1-ден 3-ге дейін деген жауап болады. Бала түсінді ғой, ә?